ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯟꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯥꯝ ꯅꯧꯖꯔꯤ ꯋꯤꯀꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 12ꯗꯒꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯝꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯡ 12ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 15 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯃ ꯊꯝꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯊꯝꯖꯒꯅꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ 12 ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯖꯔꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯂꯧꯒꯠꯆꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 12ꯗꯒꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯒ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯂꯧꯒꯠꯆꯒꯦ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯇꯥꯡ 18ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 15 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯖ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯖ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 18ꯗꯒꯤꯅ 15 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯔꯒꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 18ꯗꯒꯤꯅ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯩꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯊꯖꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤ 15 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯐꯤꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯈꯔ ꯐꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯀꯔꯀꯠ ꯀꯔꯀꯠ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ 15 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯐꯒꯅꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯅꯤ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ ꯁꯤꯡꯍ ꯁꯤꯡꯍ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ 15 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯔꯒꯅꯤ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯐꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯩꯗ ꯐꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯀꯟꯌꯥ ꯀꯟꯌꯥ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ 15 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 16ꯗꯒꯤꯅ 18 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯅꯤ
हक्चांगी ओइनदी कायदे महिरोई सिंगी ओइना महिदा अफबा तांजबा ngamjaba matamni pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani tula tula rasi polgi oina tang kulumdoi kun manga fawbugi ahanma tangkaki manungsida wakal yamgani mathau yamgani sel makhong pangani anubu marup pangani mari mata yumda thunglagani fam hongdo hongjin tawgani lemhoriba tang kun taruk tagina kun mapan fawbugi manungsida sasangi mari da sokani ingkolgi muknabu khara legani ning muthung buwatkani anubu marup unagani haksangi oinadi kaide mahirui singi oinadi atan khara fawgani aduga pakhang lesabi singi oinadi haida singnagani bresek bresek ase polgi oina tang kulumdoi dagina kun manga fawbugi ahanma tangkaki manungsida mina sel lawkiba ahauba natraga sel yamna satkiba legani pamdaba marup unagani ning mathungdaba imung manungi wakal paw fawnadaba matam oigani lemoriba tang kun taruk dagina kun mapan fawbugi manungsida pung isei tawba minchat fangani laitingi thabakta ning sangani lamda chatpa kaide lila drama sanaba minchat fangani haksangi oinadi kaide mahiroi singi oina mahida tanna fawgani aduga pakhang lesabi singi oinadi muknagani dhanu dhanu rasi polgi oina ahanma tangkaki tang kulumdoi dagina kun manga fawbugi manungsida suba nomba karbar tawba lila drama yawba amadi sana khonabagi thabakta yamna kanaba fangani sasangi marida khara fattaba lei lemoriba tang kun taruk tagina kun mapan fawbugi manungsida imung manung semjin sajingani fam hongdo hongjin khara tawgani mari mataga punna chamin thakminagani haksangi oinadi kaide mahi roi singi oina mahida ning matungdaba matamni aduga pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani makar makar rasi polgi oina tang kulumdoi dagina kun manga fawbugi manungsida mingona leikhibu sel lan fangani anubu marup amadi mari mata fangani wakal nuwaigani suba noma mai pakani thabak makha sathabagi nuwaiba paw fangani lila drama yengani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi ningba tungbu wali aduga pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani kumba kumba rasi polgi oina tang kulumdoi dagi kun manga fawbugi ahanma tangkaki manungsida lamda chatkani mathau su chingani wakal yamgani sel makhong kwali anubu marup fangani leikai gi thabak thoromda matam mangani imung manung semgat sagatli lemhoriba tang kun taruk tagina kun mapan fawbugi manungsida lila drama yawba pungni sei tawba singi oina yam kanajaba matamni sana konabagi thabakta su sel fangjaba matamni haksangi oinadi kaidaba aduga mahiroi singi oinadi mahaida atanba khara fawba matamni aduga pakhang lesabi singi oinadi muknagani asumna thamjariba chayolgi rasifol asigi kudol sigi aruibada minna rasifol thamjage minna rasifolgi oina ahanma tangkaki tang kulumdoi dagina kun manga fawbugi manungsida lamtu yengba chatkani fam kagani anubu nungaiba paw tagani mari mata chawgani anubu marup fangani pochai lepsili lemhoriba tang kun taruk tagina kun mapan fawbugi manungsida lamda chatpa kaide lau singogi thabakta chawgatli pung isei tawba minchat fangani anubu pochai lepsili lottery yawba kanagani haksangi oinadi kaide mahiroi singi oinadi fajana adamak chathajagani loinana pakhang lesabi singi oinadi tungmagani asumna thamjariba chayolgi rasifol asi ngasigi tangkak asida yamna akhoi ichanupigi ruba habidi luhung kongdonggi thabak khara chinmana maram orga yamna thuna ngasigi recording si lawjabani aduga video thagatjarabadi khara thengibasi yai hoji ai lambida chana semjaraga recording si lawraba matung sida lambida video si semjaraga thagatjaragadabani adubu mayamgi khanjaraga video si lamdi makai thuna thagatjaraknaba honajage habu wafam thamjaraga loiba fawba tabiriba amadi miyeng tabiriba khwai khorimuko channel sigi maikedi ngapkhoi leitana thagatjaba phondoksari amuka sana punamuko thagatjari kanglai pakna yai pare